pagan muy bien. Por eso están el chilote está esperando que le llegue ese golpe de suerte, sobre todo el que vive a la orilla del borde de mar. Está esperando que algún día el caleuche venga, se desembarquen los tripulantes y aparezcan con un cajón de oro, weón, y te vengan a comprar la yunta de bueyes. Ojalá sea negra ahí. Y hay otros, como te decía yo que antes, que pagaban un tributo al caleuche para que le dé riquezas, o le dé bienestar, o le dé sabiduría, protección también. ¿Y cómo les pagaban al caleuche? Les pagaban con ofrendas de animales. Y aquí hay vecinos que hablan de que al lado atrás de Chaumán, que es una playa que está yendo hacia Ancú a la mano derecha. Chaumán, me suena. Chaumán es donde sobrevuela el cóndor, en Huilliche eso significa el Chaumán. Hay una parte que le llaman la Piedra del Lobo, que es una zona de roquerío, y ahí han visto, y hay contemporáneos que todavía han visto el barco abajo, en el borde. El oleaje reventando ahí, y ahí el barco, sin ningún problema. Dicen que hay no conozco físicamente el lugar, pero dicen que hay una planada de lajas, de piedra laja, y ahí llega el barco, y ahí bajaban caravanas de gente desde aquí, de los sectores, en las amanecidas con arreo de animales, iban a pagar tributo.